Авам ышкаш эң-не эргим чылыг сөстүг, ай-хүн ышкаш кижи черле тывылбас боор. Авам чаңын, шырай амнын ам-даа сактып, аян-ырын шүлүктерде ырлап чор мен. Авам орнун солаан ышкаш катторейн. Аажок эргим даай-авам элээн көвей. Чылдар эртип, шырайлары авамайга чуруп каан дег дөмейлежип дамнап барган. Хүлүмзүрүп, чагып-сургап хөөрей бээрге, хыйланыксап, кончуттунуп, хаваан дүйүп, ажынарга кайгап-чаптап оруксаан бээр. Авамайга дөмейлээрим улам дендээр. Бажыңымга аалдап кирип дуңмамайлап, эргинимни артай базып, куспактажып, бажым суйбап, чыттап, чылдып чедип кээрге, энерелдиг авам меңээ сагындырар. Кады шайлап, шагда-бокта көрүшпээн дег, каткы-хөглүг эрткен-барган үе сактып, чуртталганың оруктарын сактып-сактып, чамдыкта бис ыглажып-даа олурар бис. Чагыгларын дыка эки шиңгээдип ап, частырыглар кылбазын мен кызып чор мен. Чүдүлгени черле кагбайн эдерерин чагып-сургап, айтып чоруур ынактарым. Даай-аваларым, аажок силерге ынак-тыр мен. Даады-ла деткип чоруур төрелдерим. Эки орук айтып чоруур, чоргаарланыр энерелдиг авамайның дуңмалары.